Шупашкар районӗнче иртнӗ эрнере ҫухалнӑ 83-ри Зинаида Мефодьевна Яранцевӑна шыраҫҫӗ. Яранкасси ялӗнче пурӑнаканскер килтен пӗрре мар ҫапла тухса кайнӑ, ӑна тавӑркалани те пулнӑ. Хальхинче тупайман-ха. Ҫухалнӑ ҫынпа ҫыхӑннӑ кирек епле информацие те 112 хисепсемпе шӑнкӑравласа пӗлтерме май пур.